Allez. Ah là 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 là. Va ça. Tu veux dormir ? Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, atan, une bonne nouvelle. Ass-agi i d-yewweḍ uqjun, staff américain, première catégorie, mačči deuxième, mačči troisième. Tzemreḍ ad t-tmaîtriseḍ, wagi quand même akken yebɣu yili, atan d amecṭuḥ, mais ɛla ḥsab wakken ad t-tṛebbiḍ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Teẓram akk di tmurt, nekkni iqjan, fisaɛ, fisaɛ, inɛel ddin n baba-k. Tbeɛ s yiẓra. Anda nwala aqjun ad t-nwet s yiẓra. Anda nwala amcic ad t-nwet s yiẓra. Ah, d inselmen nekkni. Ah, d inselmen, ah. Ah, d iḥeqqaren nekkni, mačči d inselmen. Nekkni d iḥeqqaren. Neḥqer kullec. Kra n win ileḥḥun i lqaɛ, neḥqer lɛibad ur nesɛi ara. Neḥqer wid, les handicapés. Neḥqer wid ur nezyin ara. Neḥqer ibubulen. Neḥqer ireqqaqen. Neḥqer-iten akk. Ḥaca imakaren ixeddaɛen i nḥemmel. Akka i nga nekkni. U d ass ad tekker. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Donc, ukren-iyi amcic, meɛna ɣermen-iyi-t-id s uqjun. Un staff américain. Ɣlay ciṭuḥ. Mais je préfère avoir quand même la compagnie n uqjun wala kra n lɛibad. Mačči ar kul. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ass-agi, ruḥ ad tessekcem ɣer texxamt-is. Allez, vas-y, vas-y, vas-y. Allez, hop. Allez. Ruḥ ad tkuci. Ad tesdid. Donc, ass-agi, aytmaten, nebɣa kan ad d-nemmeslay akka ciṭuḥ kan rapidement. Ɣef l'Algérie-agi texṣer, texṣer, hana xeddmen akk, a sidi, ttuqamen akk. Ttnadin, aynat. Drus i txedmem i la JSK, i tmurt-nwen. Ha? Drus i txedmem i la JSK, a les Algériens. Kra n wanda ad telɛeb. Ad tawim les arbitres, ad ten-txelliṣem bac ad ɣ-sxeṣren. Ba ttaṛ ad ken-id-yuɣal. Ddeɛwessu n tmurt taqbaylit ad tawim, axi tettaɣem les arbitres. Ah, ɣef la JSK, vous êtes prêts à financer 48 wilayas pourvu qu'ad texṣer JSK. Ad taɣem les arbitres, ad taɣem les juges de touche, ad taɣem, ddin Ṛebbi-nwen, les entraîneurs, ad taɣem les joueurs, tettprominim-asen leɛǧeb pourvu qu'ad texṣer JSK. Ba ass-agi, tettwalim d acu d ddeɛwessu n JSK. Yaxi Ibuṣi d kenwi i t-yenɣan. Ddeɛwessu n Ibuṣi. Ah? Muqel cceɛb, cceɛb amagi, cceɛb aṭeḥḥan. Rtɛen-ten s les matraques. Ah, twaliḍ yeɛni ddewla tafuḥant, teẓer belli mačči d ddewla tagi. Les points de vente, un seul point de vente pour l'équipe nationale. Jamais teḍra akk di ddunit. Alors que akk le monde kamel ur xeddmen ara qsiḍen-agi. A xuya, xedmet chaque wilaya, xedmet-as un point de vente. Chaque commune, chaque daïra, neɣ kunwi, ham, ham kan i kunwi. Wiyaḍ ur ttawin ara ciṭuḥ. Non, les bureaux tabac, d win leḥq-nsen ula d nutni. L'Algérie-agi, ma yella dɣa tṣeḥ d l'Algérie, ttalasen deg-s. Ad k-zenzeɣ les billets, ad awiɣ ciṭuḥ. Wayeḍ ad izenz les billets, ad yawi ciṭuḥ, ainsi de suite. Mais kunwi xaṭi. Ilaq d kunwi ham, ham, a Lmuradiya. Taɛeckupi. Ah, kunwi ara yeččen akk kullec. Ad zenzem les billets deg yiwen umkan. Bac ad tferqem, yiwen tewwim, yiwen ur yeẓri acḥal tewwim, yiwen ur yeẓri acḥal teččam, yiwen ur yeẓri. Cceɛb, idrimen n cceɛb. Ah, cceɛb, cceɛb i terram à genoux, yerna mazal ad ken-yettabaɛ. Kra k-yenna Ḥmed Uyeḥya. U ǧǧuɛ lkelb-ik itbeɛ-ik. Ah? Arma k wigi d iqjan i ken-ittabaɛen. C'est des chiens. Wigi i ken-itebɛen akka, i ruḥen walan lmatch. Ruḥen uɣen-d les billets. Wwin-awen-in iṣurdiyen. Ar iqemmac-nwen. Wigi c'est des chiens. C'est des chiens, ur ttneḥcamen, ur ttsetḥin. Ur sɛin ara anzaren. Ur sɛin ara, ur sɛin ara rien du tout. D acu trebḥeḍ tura? Aha, ah. D acu trebḥeḍ? Ad txesreḍ. Leɛtab, ssiɛqa, han aqcic yemmut, en plein stade. Ah, han isexṣer-iken l'arbitre, ccah! Ddaɛwessu la JSK. Akka i txeddmem i la JSK, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ay arraw n leḥram. Ala, tettaɣem les arbitres neɣ ala? Yerna ma d-nṭeq, ad ken-iffeɣ leɛqel. Il va pas rejouer a mmi-s n leḥram, a Mumuḥ aɣyul, ad tenger yemma-k, le match dayen, c'est bon, l'Algérie-inek elle est cuite, ad texṣer. Ḥareq ddin n baba-k. Le match il va rejouer, ar yemma-k. D yemma-k, d yemma-k ara d-yawin la victoire-agi. A ddin n Ṛebbi-k. Tettneḥcamem ara. Ur testḥim, ur tettneḥcamem. Tekksem-aɣ tamaziɣt, tekksem-aɣ tameslayt, tekksem-aɣ laṣel, tekksem-aɣ tamurt, tekksem-aɣ aynat. Bon, maɛlic. Donc, Ḥsen Cirifi, nekk d Ḥsen Grayci sont libres. Llan wiyaḍ nniḍen diɣen takit. Llan wiyaḍ nniḍen, mi mazal, Mira Meknac, mazal akk-lli, aṭas, aṭas i mazal, i ilaq ad ten-id-ssufɣen. Ur ẓriɣ ara acuɣer i ten-wwin ar lḥebs, kan akka important deg winat, i Tmazɣa, yerna aql-aɣ nessusem, ad nettferriǧ, yerna, amek ad d-iniɣ, ara nettaḍsa, ad neclex uglan-nneɣ, ad nuɣal d irgazen. Donc, teẓram akk Mira Meknac, quand même, d yiwet qui est présidente d'une ONG internationale. Yerna attan di lḥebs, du Mondial Amaziɣ, il y a personne qui a réagi. Plus, snat teḥdayin-agi mazal-itent di lḥebs. Bon, Wissam teffeɣ-d, twalam octobre-nni. Mazal Mira Meknac, mazal snat teḥdayin-agi. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ara acuɣer ur d-ssufɣen ara. Ma d ugad i d-iffɣen iḍelli, neɣ zgelli, wigi atni dagi. Donc, c'est la liste-nsen. Iḍelli i ten-id-ssufɣen. Ssufɣen-ten-id. Ulac acu ad tḥekmeḍ. Ah, mais le fait de perdre du temps i yiwen daxel lḥebs, yezmer ḥal tura il va perdre son poste de travail, yezmer ḥal taddart ad t-ttwalin d amakar, wayeḍ ad t-yeqqar akka, yesɛedda-d lḥebs, xaṭer nekkni lḥebs-agi ur yettwaxdam ara i yergazen di tmurt-nneɣ, yettwaxdam i yimakaren ixeddaɛen. Umi yettwaxdam, ur yettwaxdam ara i yergazen. Jamais yettwaxdem i yergazen. Yettwaxdem kan, nekkni ar ɣur-sen, on est des terroristes, des voyous, voilà, hada amek i nga ar ɣur-sen. Alors, la yiwet akken i ssekka, yir ssekka akkenni, walaɣ-tt d tacixet n lǧameɛ. Ḥareq ddin n Ṛebbi n baba-m. A yelli-s n leḥram, a tabaṭart tafuḥant, tettɛiciḍ di Fransa, neɣ tettɛiciḍ ur ẓriɣ anda akken i tettɛiciḍ. Truḥeḍ ar tennejmaɛeḍ d iɛdawen-im, inselmen iɛdawen. Imi rran tameṭṭut daxel lbac, d acu ad d-tawiḍ tura kemmin? D acu? D acu ara d-tawiḍ i tneslemt-agi? Ayen ur tehdireḍ ara ɣef tlawin-agi, ɣef tufɣa min, ayen ur tehdireḍ ara ɣef tigi. Ah, neɣ truḥeḍ ɣer lislam, ad sen-d-teḥkuḍ ɣef Muḥemmed. Jeddi-m ur t-tessineḍ ara, baba-m ur t-tessineḍ ara, ad d-teḥkuḍ ɣef Muḥemmed. Wallah, ma teẓriḍ melmi tlul yemma, ma teẓriḍ melmi ilul baba, ma teẓriḍ ma melmi yemmut jeddi-m, ma teẓriḍ même pas laṣel-im, ma teẓriḍ même pas acḥal yid-wen di taddart, ma teẓriḍ même pas acḥal yid-wen deg uxxam. D ma i lǧameɛ teẓriḍ acḥal yid-sen. Ah, acḥal yellan i lǧameɛ? Ah, widak akk i kem-, ah, daxel leǧwameɛ. Allah, ma tettneḥcameḍ. Sale race, la pourriture, tcemteḍ. Tcemteḍ taqbaylit, kemmini d ṣṣeḥ. Taqbaylit, tcemteḍ taqbaylit. Mačči d tid iceṭḥen i icemten taqbaylit. Ad kemmini a Kahina. Neɣ a Dihiya, neɣ amek i m-qqaren. Amek i tsemmaḍ iman-im. Kemmi d tacmat. Txemmer imam. Jamais sɛan waɛraben taimamt. Nɛam a Ṣaleḥ, ur texdim ara imam. Kemmini truḥ ad txedmeḍ imam. Ad tcebbḥeḍ i waɛraben. Xeṭṭun a ddin la race-m, a la pourriture. Ḥaca win ara ɣ-iḥecmen, ḥaca win ara ɣ-irekḍen, ḥaca win ara ɣ-d-iregmen. Dna-yas tqabact, dna-yas tejra, tḍurreḍ-iyi, dna-yas tqabact, afus deg-m. Seg-neɣ ad d-ikka ufus. Iwed am kemmini, tessneḍ acu d Muḥemmed kemmini, 17 a yelli-s n leḥram. Ruḥ kan ad ternuḍ tis 17 ar ubaɛḍ n waɛraben. Ur tqebbleḍ ara a ddin n Ṛebbi n baba-m. Ccmata. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, iɛummeɣ. Tanemmirt ar ass nniḍen.